Che cosa? No, vabbè, ma che è? Ma sono in prigione! Glitters, ma mi sentite? Ci sono? Ci sono? Ciao Giadi, ciao a tutti! Come state? In chat c'è la Giadi, c'è la nostra unicornosissima e dolcissima moderatrice. Giadi, ma chi abbiamo oggi come ospite? Mi pare Betty, non lo so, abbiamo fatto il sondaggio su Instagram Ma perché io vedo zero spettatori? Sì, è vero! Sì, io non lo so, sono in prigione e nessuno sta seguendo la live, aiutatemi! Ma perché sono in prigione? Questa cosa non l'ho capita! Cioè, io sono una detective e sono in prigione. Allora, cerchiamo di capire un attimo Ecco, qui potete ammirare Candy che fa il move walker. Allora, devo aprire la grata Per forza Sono grata di aver aperto la grata No, pessima! Veramente pessima! È per questo che nessuno segue più le tue live Ma no, non è vero! Ciao Glitters! Ciao a tutti e benvenuti in questa nuova live! Allora, abbiamo iniziato con Candy che è finita in prigione Secondo voi, perché Candy è in prigione? Eh, bella domanda! Perché ti ha ucciso la pazienza? No! Black Unicorn Sei stato tu a mangiarmi in prigione? Aspettami, io mi sono perso il commento Mi sono perso il commento? Ah! Ma addirittura! Dopo come ospite C'è Betty Sì, infatti sono già qui Sono morta veramente male Ragazzi, che brutta morte No, ti prego Mamma mia La sento tutta Mamma mia Brutto Cioè, non so per i maschi Ma per le femmine Questa morte Eh, dai Figlia, però Forza Allora, prendiamo la rincorsa Ok, ok Dai, Candy Te l'ho fatta facile Devi solo scappare di prigione Aspettate Mi dicono che hanno preso Dieci In matematica Molto brave Molto, molto Bra Allora Vediamo un attimo Allora, Glitters Dunque, adesso faremo evadere Candy di prigione Fateci sapere Se voi avete mai giocato a questo gioco Vi ricordo Che tutti i nostri gameplay Vengono poi caricati Sul canale YouTube Rainbow City Gaming Dove potete commentare Insomma, prendere in giro Candy Sulle sue Prodezze Da Gamer In matematico Precicei meno Eh, vabbè Dai Vicina Avvicina la sufficienza Avvicina la sufficienza Ma perché voi A belle buone Mi chiedono cosa ne Mamma mia No, però Non eri andata Nel punterolo No, infatti Sono morta Per il cemento Comunque Bellissimo Che questa volta Roblox Mi abbia lasciato La mia tuttina rosa Cioè, ho la salopette rosa Sopra la tuta Da detenuta Cioè, bellissimo Almeno abbiamo portato Un po' di stile Unicornoso In questa prigione Allora, figlio Ti spiego Prendiamo questo Guardate come sono Super minacciosa Io Con questa chiave inglese Adesso con la chiave inglese Ta, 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 ta Eh, sta usando Puscio all'aria La chiave inglese Ecco qua Hai visto che forza Mamma mia La potenza Proprio Ma fammi capire Ma qua Il grigio Non ti fa paura Ma lo sai? No Lo sai? Non mi fa paura Sarà perché c'è questo Il tocco di giallo Ah Vabbè Non lo so Vabbè Comunque perché So che il massimo Che mi può capitare È che quello Mi bastoni Vabbè Tutto a posto D'accordo Ciao Ossigeno della mia vita Ciao amore Ciao Ma che è? Eh, io Mi hanno chiamato Ossigeno della mia vita Secondo te posso non rispondere Cioè, bellissimo Voi avete mai guardato? No Mai guardato Pure perché sono troppi episodi Sinceramente Righi geloso Entra in chat Eeeh Candy E già Ero distratta Perché poi leggo la chat La live Ma tu sei qui per giocare Io sono qui per rispondere Alle domande della chat Eh, no Ti prego Figlio Dai Ma che cosa ho fatto? Ma in fondo Sto solo scappando di prigione Eh, però Il suo stipendio Deriva dal fatto Di mantenere i detenuti In prigione Capisci? Aspetta Guarda Adesso lo frego Guarda là Guarda Tiene pure mezza pancia Da fuori Eh, ma io non lo so Premiamo il bottone Premiamo il bottone Aspetta Non mi sa Non mi avrai Vieni qua Vieni qua Dove lo vuoi? No, vabbè Ma fa anche le puccette Ma sei proprio Guarda Ma sei proprio No, vabbè Non ce la posso fare Allora In questo caso Voglio dirvi Glitters Daro io la voce Al Al poliziotto Va bene? La faccio io Doppio il poliziotto Faccio il doppiatore Allora No, dai Ti prego Oh, che bella giornata Vediamo un po' Allora Da questa prigione Non scappa nessuno Ah Bambina Torna in prigione Torna in prigione Ti ho visto Bambina Ah, sei figlio Che vuoi da me? No, dai Non mi piace Questa voce Gennarino No, ma non sono io Sto parlando lui Bambina Vieni qua Vedo che tengo la mozza Ma che cosa brutta Da dire una bambina Ma poi non c'ero bambina Figlio Cioè ero bambina Dieci anni fa Basta Va preso Perfetto Tutto a posto Allora Glitters Comunque Dopo ci sarà Appunto la La camera Girl Vi dirà un bel po' Di novità Io so che deve dirvi Una cosa Super importante Veramente Veramente Ah, sì È vero Una cosa Super importante Esatto Oltre a darvi Gli spoiler Del film Eccetera Eccetera Comunque appunto Abbiamo capito Che come ospite Ci sarà Betty Quindi Non lo so Che cosa Ho un po' Paura Sinceramente Perché Betty Guarda Ma perché Quello fa solo Puccette Betty Non lo dà a vedere Ma sa troppe cose Ma da qua Stanno scappando Tutti da questa Prigione Ah Ecco qua Rosaricci Ah no Non sono Rosaricci Non sono Neanche Ma non sono Neanche Tatuata Figlio Non sono Rosaricci Non ho Giustato Dio Vabbè Questa Noi non l'abbiamo Visto male L'unica cosa Che ci è venuta Vieni qua Rosaricci Non sono Rosaricci Mannaccia la miseria Oh si è messo in testa Che sono Rosaricci Vabbè Ma alla fine Quel bottone Mi sa che non lo devo Premere Ah Eh vabbè Morri fino alla fine Vedi che devi Premere il bottone Hai fatto tutto Inutilmente Sì anche Secondo me Il bottone Andava premuto Vabbè Betty Allora tu Ah È caduta Rosaricci Ancora Questa Rosaricci Ma che C'ha secco Io con Rosaricci Ma questo è proprio C'è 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 Ah Oh mio Dio È pure atletico Ma come facci Figlio Pesi 200 chili Come fai a saltare Dalla ringhiera C'è questa cosa Non è realistica C'è ora Non per farti Body shaming Signor poliziotto Però Insomma È un dato di fatto Che una persona Comunque come lei Non dovrebbe Poter fare Questi salti C'è Voglio dire Ah figlio Ma sto Ah ma Ma allora Rosaricci Ma si Dà Chiap Però Ma questo è uno Zingaro Ma che Ma da dove Viene questo Ma io non lo so Ma questo è veramente Uscito da Mare fuori No Questo è uscito Da mare inquinato Quale mare fuori Cos'è Ah figlio Dai Su muoviti Ma vabbè Che Amore Dai Che dirà Ma quando gioca Iniziamo Il poliziotto È parente a Gennarino Ma assolutamente No Ma assolutamente No Ma per carità Proprio Non è Mi dissocio Non è mio parente Lui Non è che Tutti i napoletani Sono parenti a me Eh Eh No no È scappata È scappata La voglia ungella Eh sì Va bene Sono scappati Ecco qua È vero comunque Qual grigio Non mi fa Tanto effetto Lo sai Ma perché so Che non ci sono Mostri Capito Eh Devo andare in bagno Aspetta Che schifo Mamma mia Questa deve essere La cosa Che ha fatto Il poliziotto Qua non c'è niente Eh Devo per forza Aprire questa Ma speriamo Che il ragazzo Non stia facendo niente Ecco qua Perfetto Possiamo andare Eh Ah Eh Devi scavare Ah Ci fosse una cosa Facile Una tana Scava Una tana Una tana Scava Nella tana Mi sento molto Una talpa Sono passata D'essere un piccolo Unicorno Ad essere una talpa Ah Qui siamo sempre A Mordor Non lo so Da Da prigionieri A piccoli Hobbit È un attimo Veramente In questo gioco Sto adorando Bene Mi fa piacere Che almeno Vi faccio divertire E A posto No comunque Io mi devo informare Su quel poliziotto Cioè Non capisco Veramente Non ho capito Perché hanno messo Una persona del genere A guardia Dei carcerati Ah Bruttissimo Piccolo Unicorno Arrostito Che non sarebbe male Gennarino Vabbè Alla fine È carne di cavallo Gennarino Ma dai Ma se ti sentisse Jimmy Guarda Spera che questa live Non la sta guardando Jimmy Perché altrimenti Certo Guarda che si arrabbia Oh mamma mia Ragazzi Queste live Veramente Fanno perdere Finanzata Amicizie Fanno Io non so più Libre di dire niente Sono più libera Di stare Cioè Ma io non lo so Ah Che ho detto Oh no Glitters Voi state con me Sì Eh Ok Ma te lo sei detto Da sciolo No Lascia stare Quelle stanno con me Basta È il mio esercito Siamo l'esercito Dei Glitters Bella Mi piace Non me la segno Eh vabbè Ma non è tua Questa è una cover Hai visto Stanno dicendo Ovvio Aspetta che sto per diventare Una frittatina Di unicorno Ah Ok Ma stai andando Nella direzione giusta Sì Vedi Per una volta A quanto pare Sì Stavo andando Proprio Nella direzione giusta Oh mio Dio Oh Ecco di qua Eh Ma questo deve essere Il fratello Gemello Di quello Adesso Di brucio Viva Oh mio Dio Ma che cosa Brutta No Mannaggia Ragazzi Veramente Io non lo so Ciruzzo Eh si chiama Ciruzzo Ho capito L'hanno chiamato Si chiama Ciruzzo Eh sì Infatti lo volevo dire Si chiama Ciruzzo Quindi stiamo attenti Ma pure questo Si chiama Ciruzzo Ragazzi C'è pure lui Vabbè allora Stiamo attenti Perché questo Ha della rabbia repressa Non indifferente Si è messo Le pentole a pressione In testa E non vuole capire Più niente Cerchiamo di Eh Ciruzzo Senti però Amore Cioè Tu ti sei messo Lo scolapasta In testa Non è colpa mia Vabbè Ad aprile Andrete a Romics No non saremo a Romics Ma ci sarà Un incontro a Roma Ma dopo la camera Che le ha già Vi dicono tutto Cosmo Sposami No Guarda Sta una fila Per Cosmo Annaga Veramente Non te la consiglio Proprio A parte che c'è Stata la camera Che non fa passare Nessuno Per Cosmo Si infatti E io sto cercando Di capire Ma guarda Questo che fa Le puccette Ma che vi mangiate Sono passi e fagioli In questa In questa prigione Cioè io non ho capito Veramente Ha Non mi raggiungerei mai Ciruzzo Ciruzzo Che fa il puzzo Questa è pessima Eh lo so Ciruzzo Vai Su Vattene Che mi metti l'ansia Ecco qua Ha abbandonato la cosa Ciruzzo Allora adesso Saliamo queste scale Che dico io Chi le ha fatte Non lo so Tiriamo la leva Perché c'è sempre Una leva Da tirare Allora Tiriamo la leva Premiamo il bottone No Ma forse dovevo stare Oh mio dio Ho perso il mio passaggio No Dovevo stare sopra Ma vabbè Ma tu sei un genio Non ho capito Allora Devo tirare la leva Quando sto sopra Che genio Ragazzi Chi è Quale acume Quale acume Veramente No Non devo stare sopra Aspetta Questo mi schiatta Non devo stare sopra Devo andare sotto Non lo so Io non andrei sotto No Neanch'io Ma che Questo è un buco nero Ragazzi Candy Attenta Poi c'è uno Con la pistola Di verdure No La pistola di verdure È tipo il mio incubo Peggiore Ragazzi No Devi stare sopra Devo stare sopra Devi andare sopra Vabbè Raga Io ci provo Allora Vado sopra Al massimo Facciamo Un hamburger Di unicorno Cosa vi devo dire Cioè Vabbè Allora Che state facendo Stiamo scappando Da una prigione E io sto per diventare Una sottiletta Oh mio dio Oh mio dio Ah no Era un effetto Ottico Non ci posso credere Allora Caffetteria Formazione Sulla sicurezza Non lo so Se voglio essere formata Sulla sicurezza Ma dai Candy Ma io non lo so Candy non può vedere Un caffè latte Un qualcosa Subito Va bene Andiamo di qua Premiamo il pusciante Aspettate Devo premere il pusciante Sicuramente Si scappa da questo lato Della cosa E Io non lo so Premere il pusciante Ah Una bella Bibida Ok Va bene Facciamo Faremo finta Che tutto ciò Non si è messo Guarda Candy Ma che hai vintiato L'efedrina Non lo so Non lo so Cosa c'è Quella Bibida Mi ha fatto Vintare Super potente Super potente Wuhu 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 Non posso andare piano Ho bevuto Una bibita energetica Se lo sapesse Tua madre Ma che dai Una bibita energetica Guarda come sono energica Sono super energica Oh vabbè Io non lo so Devo assolutamente dire Alla mamma di Candy Ma dai Uffa Ma poi scusa Il gioco Non Cioè Mi caldo deciso io Ma ragazzi Ma comunque Sto facendo una partita Che Che non abbiamo mai visto Infatti Che stai facendo Che cosa hai fatto Ho fatto Ho fatto le puccette Eh ma le fate Dalla bocca Non ho capito Ho fatto le Ragazzi Ecco Vedete Non bisogna Prendere Gli energy drink Nelle prigioni Segnatevelo Quando andrò in prigione Non berrò Energy drink Perché Non so Cosa mi danno Allora Qui c'è un ripostiglio E voglio vedere Cosa c'è E infatti C'è un pulsante Io direi Di premerli I pulsanti Perché alla fine I pulsanti Nascono per questo Nascono per essere Premuti Vediamo un po' Allora qui Pronto Vorrei chiamare Il mio avvocato Vorrei chiamare Il mio avvocato Chi è il tuo avvocato Ehm Desi Ah ok Allora va bene Ma qui è chiuso Trova una scala Eh Ho detto facile Trova una scala Trova la scala Ah La scala Cioè dai Devo Tu guardi Cioè io Tutta sola Piccolo Unicorno Devo portarmi Una scala In giro Per la prigione Mentre sto scappando Sì infatti Comunque Posso dire Complimenti A parte Ciruzzo Complimenti All'assetto Di questa prigione All'organizzazione Perché vedo Veramente che ci tengono A non far scappare Le persone Sistemi di allarme Molto all'avanguardia Poliziotti ovunque Veramente Top Ah ecco Allora adesso Devo Devo scappare Devo aspettare Che io sono un poco Io sono un piccolo unicorno Ragazzi Neanche sono alta Tre metri Allora aspettate Ci arrivo eh Ci arrivo Devo Devo solo Aggrapparmi Mannaggia Candy Tutto ok? Benissimo Assolutamente bene Ho tutto sotto controllo Va bene Allora Io sono qua No? Allora Forse devo spostare La scala Aspetta La devo mettere più Devo fare il lavoro Un poco più Sistimato Allora Vediamo un attimo Secondo me qua va bene Allora Ci dicono che è Complicatissimo Quindi Ti confermo Che non sei tu Ad essere impedita Sanamente Ah ok Meno male Allora direi che ho centrato Bene la cosa E Candy Stai molto calma Una cosa Glitters Diciamo tutti a Candy Di stare molto calma Per favore Perché Si sta agitando Ma no Che dai Sono arrivata fin qui Ma tu guarda Se io devo Devo perdere tempo Su una scala Che poi Dai Cioè è già matematicamente Impossibile che io Riesca a salire Da sopra Eh Dai Allora Che poi Mi fa morire Che in questa prigione Ti aiutano pure A scappare Cioè Sta letteralmente Dai Ce l'avevi quasi fatta Sta letteralmente Scritto sul muro Trova una scala Cioè quindi Proprio Secondo me Non li vogliono Le persone In questa prigione E fanno in modo Che Vai Candy Ce l'hai fatta Aspetta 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 Ma io sto Mi sto salendo Non ho capito Nulla Dalla vita Non ho capito Veramente Nulla Madonna Chi sta arrivando Eh Questo è Ron Con l'energy drink Ron Weasley Con l'energy drink Eh Sì Comunque L'ho messa io La scala Qui eh Questa è la mia scala Va bene Allora Ci ripro Od Od Oddio Cos'è Come ho fatto Non lo so Ma si è andata Molto bene Brava Candy Che riesce a fare Le cose Solo quando Non si rende conto Che le sta facendo Veramente Perfetto Allora Vediamo adesso Dove siamo Arriva la neve Perché arriva la neve Eh Non so Vabbè Oddio Mio Dio Il vento Della Norvegia Mi sta spingendo Giù Morirò Non morirò Ma certo che non morirò Ma figlia Ma sono arrivata fin qui Ma ti pare Che muoio per quattro Fiocchi di neve Ma dai Su Ma via Forza Guarda Candy Come fa la spavalda Qui Già La prossima volta La manderemo Dagli amici arcobaleno No Lo vedi Che mi fate distrarre Allora Forza Basta parlare Degli L'ho detto io Degli amici arcobaleno Eh Basta Eh dai Ma che brutta morte Ma è una morte Troppo brutta Troppo Allora Ce la sto facendo Ce la sto facendo Posso fare una domanda Va bene Fai la domanda Come si chiama La ragazza Che sta con te Visto che le bionde Si chiamano Maria Lei come si chiama Rosarita Ah ok Vabbè Le rosse Si chiamano Rosarita Sì Erici appunto Io non capisco Veramente tu Perché non c'è Ah Mannaggia La Puffolosità Degli unicorni Puffosi Ah Questa Questa pure me la segno Aspetta che prendo il taccuino Dei modi di dire Ce la faccio Ce la Ce la Posso No vabbè Ma dai Ma vuoi vedere che adesso Abbiamo fatto tutta sta strada Guarda se io devo morire Sui punteruoli Ma io non lo so Veramente Candy se non riesci a superare questo La prossima volta ti mando Dagli amici arcobaleno Questa ragazza è veramente crudele Di una crudeltà Inimmaginabile Io ho fatto Tutta sta strada Ma hai visto tutto quello che ho fatto Per arrivare qui Io non lo so Vabbè Comunque sta per arrivare la camera Carlo Mi ha contattato su whatsapp Quindi Forza Vedi che devi fare Sloggia dalla prigione Alla fine Ma tu pensi che io voglia stare qui a morire Sui tacchi a spillo Cioè Voglio dire Né che c'ho tutto sto piacere A vedermi morire ogni volta Qua in mezzo Trapassata da queste cose Ok va bene Allora direi di Dire basta la tortura Candy molto brava Ad essere arrivata fin qui Oh grazie Grazie mille Grazie mille Sì dai Alla fine Un po' Siamo scappati Un po' Dobbiamo continuare A fare un po' Qualcosina Qualcosina Perché ci fai vedere le chiappette Ah scusate Scusate non volevo E dicevo comunque Gritters La prossima volta Fuggiremo completamente dalla prigione